Тура эфирда барыгызды ихлас күңелдән сәламләйбез. Башкорт теле яңа караш тап шулай атала. Туратау конгресс холлындагы бүгенге зур байрам. Һәм безнең байрамыбызның максаты ул да башкорт телен популярлаштыруга юнәлтелгән яңа проектлар менән бөт авылган ямәгатьчелекте, милләттәшләребезне һәм республика халкын таныштыру. Бүгенге байрамыбызда сакырылган мәртәбәле кунактар бар. Алкышлайбыз, хөрмәтле дуслар, һезгә лә тамашачыларны сәламләйбез. Хөрмәтле дуслар, бүгенге башкорт кушымталары менән бәйле интерактив уен узгарабыз. Алдагы сәгать ярым дәвамында уларга дөрес җавап биреп, шәп бүләктәр оту мөмкинлеге бар. Һәм инде барыгла алдагы минуттарда. Әлегә бөтә улган тамашачыларны, кунактарны сәламләү өчен һүз башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды директоры Гөлназ Рауил кызы Юсуповага рәхмәт итәгез. Хәерле көн, хөрмәтле кунактар. Безнең ошо сарага килгәнегез өчен зур рәхмәт. Бүгенге кичәгезне файдалы һәм күңелле итеп үткәрерһегез дип уйлайм. Рәхмәт. Зур итеп рәхмәт, Гөлназ Рауил кызы. Шулай итеп, башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды үз эшмәкәрлегендә яшәештең бар максаттарына ла үтеп инеп, глобаль мәгълүмат киңлеге булдырган цифрлы дөньяны әүдем ялеп итә. Шундай юнәлештәрдән береһе ул әлбәттә мобиль корылмалар һәм башкорт телен үз алды өйрәнү кушымталары. Телде өйрәнүнең менә был форма бигрәк тә балалар өчен уңайлы, чөнки уны сиратта торганда, яулма автомобильдә китеп барганда, яки үз курсалауда ултырганда, өйдә рәхәтләнеп кулланырга, өйрәнергә мөмкин. 2019-2020 елларда күп кенә шундай мобиль кушымталар барлыкка килде. Шуларның беренче турында башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Фәнзилә Фәнил кызы Газизова һөйләп китер. Без алкышлап һезне сәламләйбез. Майдансыгыбызда Фәнзилә, рәхим итегез. Шулай, хөрмәтле дуслар, телевизор караучылар, уен тәкъдим итәбез. Буның өчен һез үзегезнең смартфоннарыгызда IQ бала баш, Инафон, Сәлам, Баш Word, әлләсе кушымталарын кую шарт һәм ошо кушымта буенча безгә һорау бирелсәк, шуларга кем беренче булып дөрес җавап бирә? ДНС техника магазинына без аксалата бүләк тапшырабыз. Шулай итеп, безнең WhatsApp хандары 937 30 77 177 937 30 77 177. Фәнзилә Фәнил кызы, бәлки беренче сорауды тәкъдим итәйектер? Әле һезнең сыгыш вакытында тамашачыларыбыз улларга яда торырлар, кем беренче җавап бирә? Шуңа бүләк. Шулай итеп, беренче сорауды тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. IQ бала баш кушымтаһында колак хүрәте ниндәй рәттә, нисәнче рәсем итеп бирелгән? Сорау ябай. IQ бала баш кушымтаһында колак хүрәте ниндәй рәттә, нисәнче рәсем итеп бирелгән? Ядыгыз WhatsApp-ка, һездән хәбәрдар көтәбез. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кунактар, телевизор караучылар. Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды тарафынан 2019-2020 елларда бик күп кенә мобиль кушымталар эшләнелде. Шуларның береһе булып IQ бала баш тора. Бу кушымтаны без Казакстан эшкуары, җәмәгать эшмәкәре Алмаз Тапиев менән бергә эшләнек. Авторы буларак, төзүчесе буларак ул һәм аның командаһы торһа, истәлеген башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды эшләне. Без һүзләрне тупланнык, тәрҗемәләнек һәм яздырдык. Бұл һүзләрне без Тамыр студияһында яздырдык. Уларга зур рәхмәт. Бұл белүебезчә, безнең балалар тирә-як мөхитте уен аша танып белә. Ошо кушымда нәкъ ана шул уңайдан эшләнгән. Монда бирелгән сагу хүрәттәр, анимациялар бирелгән. Балаларга бик сагу. Әйдәгез без шуны экранда карап бергә эшләп үтәйек. Әгәр дә һезнең Android системалы телефондар булһа, һез уны Play Market'тан үзегезнең телефонга yüklәп алаһыгыз. Әгәр дә iPad'тар, iPhone булһа, уны һез App Store'дан таба алаһыгыз. Димәк, мин монда yüklәнен басабыз, әдерәк кенә көтәргә кирәк, ингән вакытында ошаярт инә, сабырлык кирәк. Һәм безнең төймә килеп сыга инәү. Ошо төймәгә басып без инәбез. Безнең монда берничә бүлек бирелгән. Монда һөнәрдә төстәрдә өйрәнергә мөмкин, һүзләр бирелгән, һәм пазлдар бирелгән, һәм башкалар. Әгәр дә без төстәрдә өйрәнергә теләһәк, без ошонда басабыз һәм инеп китәбез исенә. Безгә төстәр бирелә.
һайлайбыз. Ә телефонда эшләгәндә бының тавышы сыга, һәрбер төскә басып тыңлап карарга мөмкин. Әгәр дә дөрес җавап бирмәһәк, безгә тагын берде эшләп карарга куша. Әгәр дә дөрес җавап бирһәк, без уеныбызды дәвам итәбез. Икенче, бүлеккә инеп карайык. Мәсәлән, пазлдарды йыяйык. Әйткәндәй, бұл эште эшләгәндә, уенды уйнаганда балаларның вак моторикаһы эшләй, бик уңайлы һәм бик кызыклы. Тиз генә итеп, шулай итеп йыеп, улар ошо эште башкара алалар. Шулай ук һүрәтте дөрес йыйһалар, һүрәттең исеме ат дип килеп сыга һәм уен дәвам итә. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ булһа, был ҡушымта буйынса рәхим итеп һорағыҙ, беҙ яуап бирергә әҙер. Һорауҙар булмаһа, икенсе ҡушымтаға күсәбеҙ. Хәҙер Фәнзилә, икенсе ҡушымтаға күсер алдынан, әле беҙ IQ балабаш ҡушымтаһы буйынса һорау яңғыратҡайныҡ. Ҡолаҡ һүрәте ниндәй рәттә, нисәнсе рәсем итеп бирелгән тигән һорау. Беҙҙең менә WhatsApp-ҡа әле бында беренсе рәт, беренсе юл, бында теге нисектер кем нисек уйлай шулай ялғандар шикелле. Һәм икенсе рәт, өсөнсө һүрәт. Дөрөҫмө? Әйе, дөрөҫ. Шулай итеп. Аның аватарка һендә матур ит әле. Ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ менә ошо аватарка. Беҙ һеҙҙе тәбрикләйбеҙ. Дөрөҫ яуап булды. DNS техника компанияһына һеҙгә сертификат. Ҡотлайбыҙ. Шулай итеп, Инофонд ҡушымтаһы буйынса һорау. Ул да булһа, Инофон ҡушымтаһындағы сюжетлы картиналарҙың береһендә итәк һүрәте ниндәй төҫтә бирелгән. Шулай итеп, Инофон ҡушымтаһындағы сюжетлы картиналарҙың береһендә итәк һүрәте ниндәй төҫтә бирелгән. 2937 3077 177 яҙығыҙ, бүләк көтә. Инофон ҡушымтаһына күсәбеҙ. Был ҡушымтаны беҙ Туймазы ҡалаһынан Руслан Ғәбидуллинан эшләнек. Ҡушымтаның авторы һәм төҙөүсеһе булараҡ ул тора. Эске яғын шулай уҡ фонд хеҙмәткәрҙәре эшләне. Бында һүҙҙәрҙе тупланыҡ, йыйҙыҡ, темаларға бүлдек. Әлеге көндә бында 400 һүҙ бирелгән. Ул һүҙҙәр беҙҙең көн күрештә йыш ҡулланылған һүҙҙәр. Әйҙәгеҙ шулай уҡ күрһәтеп үтәм. Инәбеҙ. Бында беҙҙең 5 бүлек бирелгән. Мәҫәлән, фатир бүлеген асһаҡ, беҙҙең унда һәр бер бүлектең үҙ бүлексәһе бар. Йоҡо бүлмәһе, ҡунаҡ бүлмәһе, аш бүлмәһе һәм башҡалар. Шулай уҡ һәр бер бүлеккә инеп, үҙебеҙ теләгән һүҙҙе таба алабыҙ, үҙебеҙгә кәрәкле теманы өйрәнә алабыҙ. Әйҙәгеҙ бында кереп, мин һеҙгә күрһәтеп үтәйем. Һатып алған нәмә, мәҫәлән, баҙар. Был темаға керһәк, беҙҙең был темаға ярашлы һүҙҙәр бында беҙ сыға. Һүҙгә баҫһаҡ, һүҙҙең башҡортса аудио яҙмаһы һәм русса аудио яҙмаһы ишетелә. Был бик уңайлы, сөнки телде өйрәнгән кеше һүҙҙе ишетеп кенә ҡалмай нисек яңғырағанын, буның нисек яҙылғанын да күрә. Экранға күрһәк күрә ҡыяр һәм аҫтында русса. Шулай уҡ һәр бер һүҙгә шулай эшләнгән. Был телде өйрәнеүселәр өсөн бик эффектив, кешеләргә ордостар буйынса бик оҡшай. Һорауҙарығыҙ булһа, был ҡушымта буйынса һорағыҙ, рәхим итегеҙ. Шулай итеп, тамашасыларыбыҙға һүҙҙе тапшырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Был ҡушымтала эшләү өсөн интернетҡа тоташу мотлаҡмы? Һорауығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап был ҡушымталарҙы үҙебеҙҙең телефонға йәки мобиль ҡулланмаға йөкләп алыр өсөн интернет кәрәк була, әлбиттә. Әгәр дә ул һеҙҙең телефонығыҙға ҡуйылған икән, уның эсендә эшләр өсөн интернет кәрәк түгел. Аңлашылған. Сираттағы һорауҙар кемдән булыр? Әгәр дә ҡыҙыҡһындырһа, рәхим итегеҙ. Һорауҙар булмаһа, әле беҙҙән һорау яңғыраған Инофон ҡушымтаһындағы сюжетлы картиналарҙың береһендә итәк һүрәте ниндәй төҫтә тип. Шулай итеп, дөрөҫ яуап ул һары. Һәм беҙгә менә һары тигәндә зәңгәр, йәшел, йәшелдәр нисендер күп һәм һары тигән вариант бар. Ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. 714 менән тамамлана телефондары. Менә беҙҙең еңеүсебеҙҙе алҡышлайбыҙ. Сығышым тамам. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Шулай, хөрмәт дуҫтар, Фәнзилә Фәнилғыҙына ҙур итеп рәхмәт. Артабан эшебеҙҙе дауам итәбеҙ. Бөгөнгө сарала ҡатнашыусылар араһында Сәләм тип исемләнгән башҡортса һөйләшеү һүҙлегенең авторы Айнур Рәүф улы Хәйбуллин да бар. Мобиль ҡушымта менән таныштырыу өсөн һүҙҙе уға тапшырабыҙ. Айнур, рәхим итегеҙ. Ҙур рәхмәт. Шулай уҡ әйҙәгеҙ, менә тамашаларҙы күрһәтеп үтәйек әле.
Дайыныс компанияһының менә шундай сертификаттарын һеҙгә әленән әле бүләк итеп барабыз дөрес яуаптар өсөн. Хәзер сираттагы безнең телевизор караусыны утасак, һөрәт яңгыратайыкмы? Сәлам кушымтаһының мәдәният бүлегендә 4нче һорау нисек яңгырай? Сәлам кушымтаһының мәдәният бүлегендә 4нче һорау нисек яңгырай? Языгыз безнең WhatsApp каналында. Рәхим итегез. Хаумат, кадрлы достар. Итак, учеными-лингвистами доказано, что одним из эффективных технологий изучения любого языка является овладевание двумя базами. Первая база – это языковой состав, либо же лексиконный состав. Вторая база – это навыки по построению предложений. И в этой связи одним из эффективных решений являются разговорники. Там есть базовый лексикон, а также типичные либо часто употребляемые предложения. Для изучения башкирского языка, расширения практики его применения с современными информационно-телекоммуникационными технологиями и с выработанными учеными-лингвистами технологиями мы разработали первый башкирский разговорник, мобильное предложение, которое называется «Салям». Салям состоит из 34 разделов по различным жизненным ситуациям, таким как общие фразы, просьбы, комплименты, путешествия, экстренные ситуации. Все эти 34 темы включают в себя, первое, базовый лексикон, который необходимо овладевать по каждой теме, и типичные выражения, которые явственны для конкретной темы. Каждая тема, она имеет функции дикторской озвучки, а также инструменты по изучению фраз и лексикона необходимого. Вместе с тем, общее количество устойчивых фраз, которые разбиты на 34 темы, их составляет более 3500 единиц. Далее, для начинающих изучать башкирский язык разработаны такие разделы, как алфавит, специфические звуки, написание букв. Это разделы, которым в интерактивном режиме показывается каким образом писать, научиться буквы башкирского языка, либо же научиться вырабатывать специфические звуки башкирского языка, также в анимированном и интерактивном режиме. Безусловно, разговорник не может обойтись без пополнения постоянного систематического словарного запаса. В этой связи в разговорнике есть словарь башкирско-русский общеупотребительной лексики. Объем его достигает более 15 тысяч слов с синхронным переводом, с озвучиванием и также с инструментами для постоянного изучения и для повторения накопленных знаний. И, безусловно, для того, чтобы показать мудрость нашего народа, на двух языках мы реализовали раздел пословицы, чтобы пользователь мобильного приложения мог узнать эту мудрость и, соответственно, выучить какие-то пословицы. И то же самое для увеличения своего багажа знаний по башкирскому языку. Мобильное приложение доступно на электронных площадках Google Play и App Store, бесплатно для пользования и для скачивания. Вместе с тем, есть у нас новая разработка, которая сейчас ведется, и она будет доступна в конце этого года. Это мобильный медицинский коммуникатор. Данный проект ведется на базе Башкирского государственного медицинского университета. Авторами проекта является непосредственно и куратором ректора Башкирского государственного медицинского университета Валентин Николаевич Павлов. Также один из соавторов находится у нас в студии, Абдрахимов Руслан Вахидович, и Азат Уранович Кинебулатов. Данное мобильное приложение направлено на то, чтобы установить коммуникативную связь между пациентами и лечебным учреждением, и также с самим лечащим врачом на 3 языках, на башкирском, русском и английском. В данном приложении разработаны все жизненные, либо часто обращаемые ситуации между пациентами и лечебным учреждением, для того, чтобы, если пациент окажется в той или иной жизненной ситуации, когда ему необходимо обратиться в лечебное учреждение за помощью по своему здоровью, он мог, вне зависимости от того, что не владеет он башкирским либо русским языком, а владеет английским языком, благодаря синтезу речи через мобильное приложение воспроизвести свою проблему, соответственно, обратиться за квалифицированной медицинской помощью. Данное приложение необходимо разрабатывать, во-первых, на
платформах Android и iOS, а также будет доступна для лиц с ограниченными возможностями здоровья по нозологиям слабослышащие, слабовидящие и слепые и глухие. Вместе с тем, приложение содержит в себе интерактивные либо анимированные разделы, где наглядно будет можно показать, какая часть тела у человека вызывает проблему при общении в лечебном учреждении с врачом. Спасибо большое. Если будут вопросы, рад на них ответить. Зөрите рахмат, Айнур Рауфулы, әйдәп уртарак тұрайық, Айнур. Шулай деп Айнур Рауфулына сұраудар, рахим етегіз. Вот, менің сұрауым бар. Хайырлы кез. Вот насчет приложения вот этого, да, разговорника, почему салям не худлек или хилешулек какой-нибудь? Спасибо большое за вопрос. Безусловно, любая коммуникация начинается с приветствия. На башкирском языке салям, поэтому и возникло такое название. Ну и салям ол популяр программа ведь ол. Шуғала мұғайым салям деп қосқандардыр енді. Тағыла сұраудар бар ма? Әдәгедәлі Айнур Рауфулына ошы қошымталарды эшләү буенча кемдер бәлки ниндәдер күптән һорарга теләгән һорау булһа, рәхим итегез. Күз һеҙгә. Бұл сәлам һүҙлеген оҙаҡ эшләнегеҙме? Нинди ваҡыт арауығы талап ителде? Раздел исключительно словаря, который содержит 15 тысяч слов, оно делалось, наверное, более 3 месяцев. Потому что компонентный состав с инструментами по синхронному переводу, с инструментами по запоминанию, отработке этих уже слов, оно занимает техническое время. Поэтому, наверное, более 3 месяцев. Тағыла һораудар булһа, рәхим итегез. Һәм менә бездән яңгыраган һорауга монда җаваптар бик күп килде. Әйткәндәй, сәлам кушымтаһы ул айыру популярлыгын күрһәтте, чөнки әле монда бер 15ләгән җавап бар. Һорау булайрак яңгырагайны. Сәлам кушымтаһының мәдәният бүлегендә 4нче һорау ничек яңгырай дип. Һәм дөрес җавап ул билет күпме тора, шулай бит? Шулай? Монда бына әле җаваптар килә һәм Иң беренче булып җавап бергән кызыкай ул 484 мен тамамлана. Менә шу аватаркандагы хүрәт. Ихлас кына котлайбыз, алкышлайык уга. Айнурга тагыла һораударыгыз юкмы? Улайһа без һеҙгә зур рәхмәт әйтәбез. Әлегә урыныгызды алуды һорайбыз, хөрмәтле дуслар. Шулай итеп, кем әле генә килеп кушылган, БСТ телеканалын кем әле генә килеп кабызган, хәтерегезгә төшерә үтәбез. Башкорт теле яңа караш дип атала бүгенге безнең байрам. Торатау конгресс холлында тура эфирда эшләйбез. Безнең студиябызда шулай ардаклы, абруйлы кунактарыбыз бар. Улар белән бергәлектә ошо исем туен үткәрәбез. Һәм бөтен дөньяда киң билдәлек яулаган Алиес уенның мобиль версиялы башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды хезмәткәрләре ярдәме белән башкортса яңгыраш алуы барыбыз да беләбез. Әлләсе уены башкортса күңелле кисәләр өчендә башкорт теле дәресләрен тагыла яньләндерү өчендә кулланыла. Хәзер бына был кушымтага тукталыр алдынан сираттагы һорауды шулай телевизор карашларыбызга yetkерәбез, игътибар белән тыңлайбыз һәм җавап бирәбез. Әлләсе кушымтаһында икенче рәттә ниндәй командалар исемлеге бирелгән? Әлләсе кушымтаһында икенче рәттә ниндәй командалар исемлеге бирелгән? Ядыгыз 937 3077 177 WhatsApp каналга һездән дөрес җаваптар көтәбез. Шулай дип әлеге вакытта әлләсе ул Тамыр телеканалында теле уен форматында үткәрелә. Ул тамашачыларга бик охшай. Уенның башкортса мобиль кушымтаһы менән башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Байрас Азаматов таныштыра. Байрас, рәхимет. Барыгызга хәерле кис. Минең исемем Байрас. Әлләсе уены шәхсән минең менән нык бәйле, чөнки без тәү чиратта әлләсе уенын урыс телендә нык уйнарга ярата идек. Төркемдәшләр менән, дусларыбыз менән бергә һәм бер заман өстәл уеннан мобиль кушымталарга күсәргә булдык, әмма шулай урыс теленә күстек. Урыс телендә уйнап йөренек тә һәм әйтергә кирәк, был уенның тарихы
хатта Казанда башланып кетті. Сөнки Казанда Силәби яшьләре иттифагының активистлары менән бергә бер форумда булгайнык. Унда шундай өстәл уеннары күрдек. Милли өстәл уеннары һәм тап 2012 елда булды ул. Шул елда Асылташ форумында Силәби яшьләре иттифагы был проектты тәкъдим итте. Унда Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Фаритовна Кулхарина шулай бүген безнең менән кунакта. Был проектты дәррәү хуплап Тамыр телеканалына тапшыру итеп хатта сыгарып җибәрделәр. Хәзер дә бик әүдем телеэфирда бара. Һез уны барыгыз да күргәнегез бардыр дип ышанам. Әмма без артабан киттек һәм шул өстәл уеннан кушымталарды башкорт теленә тәрҗемә итәргә булдык. Бер мәл мин авылыма кайткайным, Баймак районына, унда һеңлем менән ошо уенды уйнап карарга булдым. Әмма ул урыс телендәге был уенды, ундагы урыс сүзләрне матур итеп тулынса аңлата алмай һәм ул күп кенә сүзләрне үткәрергә туры килде. Шул вакытта башка уй килде, тиз рәвештә был кушымтаны башкорт теленә тәрҗемә итер кирәк. Һәм инде одакта үтмәне икенче көндә дусларым, ирекмәндәрем менән йыелыштык та, төзелүчеләргә яздык. Әйдәгез без был кушымтаны башкорт теленә тәрҗемә итәбез. Буның өчен нимә кирәк, күпме акча кирәк? Әйткәндәй, был тулынса иҗтимагый проект, ул бер нәмәлә буның өчен кирәкмәне. Безгә нибары төзүчеләр Украинадан булып сыкты һәм безгә барлык интерфейсты җибәрде. Без уны тиз генә тәрҗемә иттек һәм шул арала мобиль кушымтаны Android платформаһына сыгардык. Һәм әйтергә кирәк, был кушымта бик әүдем кулланыла бүген көндә, барыгы уны карап килә һәм һез уны әлегә Androidта үзегезнең мобиль кушым телефоныгызга куя аласыз һәм дә инде киләсәктә шулай iOS-та килеп сыгасак. Нимәһе кызыклы? Без айтишниктар түгел, без компьютер өлкәһендә ниндәйдер мобиль кушымталар эшләмәйбез, әмма тап ошо тәҗрибәне һезгә охшаган мобиль кушымтаны табып, төзүчеләргә дөрес сыгып, һез теләгән әйтәйек мобиль кушымтаны башкорт теленә тәрҗемә итә аласыз. Әлеге мәлдә тап шундай тагын бер кызыклы дәлил дигән кушымта өстендә эш алып барыла. Тап ошо айда, бәлки киләһе айда ул шулай интернет аралыгында һезнең карамакка тәкъдим ителәсәк. Кыскасы, ошо кулланыгыз, был уенды уйнагыз, видеоларга төшереп, социаль сетьләргә халыгыз, без уларды үзебезнең башкорт телен һаклау мөхтәрә фонды битендә шулай яктыртып барырбыз. Рәхмәт. Әгәр дә һорауларыгыз булса, җавап бирергә әзермен. Байраска зур итеп рәхмәт. Әйдәгез һорауларны яңгыратыгыз. Монда шулай бик күп кенә җаваплар килде. Мин бу талап та үттем инде. Һез байраска әлеге һорауларыгызны җиткерә торганыгызса, мен инде һезнең дөрес җавапларны көтәм. Бармы һораулар? Рәхим итегез. Шулай итеп, әле һорау тамашачыларга биргән һорау булар икән караган, әйдәгез булайһа. Мин әллә һигез аяк түгелмен, шугала менә теге кулдарым гына итмәй. Әйдәңдә безнең залдагы кунактардан һорауы, рәхим итегез. Киләсәктә әлләсе уенын онлайн дуслар белән уйнарга мөмкинчелек буласакмы? Бик кызыклы һорау, асын әйткәндә, буны уйнар өчен интернет кирәкме? Әгәр дә һезнең планшетыгыз, телефоныгыз булса, һез анда йөкләп аласыз да инде уйный аласаксыз киләсәктә. Шулай ук барлык iOS-та ла, Android-та ла, әлегә Android-та гына. Шулай, рәхмәт. Мөгаен һорауыгызга җавап алгансыздар. Сираттагы һораулар булса, рәхим итегез. Һәм инде без тамашачыларга yetkергән яңгыраткан һорау булар икән караган, әлләсе кушымтаһында икенче рәттә нинди командалар исемлеге бирелгән дип, дөрес җавап Байрас. Йәнлектәр батшалары, һигез аяктар, Кытай аюы. Шулаймы? Кытай аюы булырга тиеш, яңлышмаһам, асын әйткәндә үзем дә онытып әйткәнмен сәхнәгә. Менә бында ни өчендер карак әле. Алху каплан дип аталар. Ул ни өчендер менә Кытай аюы бар, алху капланы ла бар. Ундай команда шулай ук бар, унда кызыклы гына исемдәр асын әйткәндә, инеп карагыз кызыгысын гына. Бүләкте бирәбезме уга? Мөмкин, әлбәттә. Әйдә, 248 хандара менән бетә. Аватарка буш. Һәм бугай бүләкте алһа, ошо аватарка урынына берәй матур гына бәхетле йөзе менән төшкән фотоһын куеп куер. Алкышлайбыз безнең тамашачыбызга. ДНС техника магазинына сакыругагыды, ихлас менән тәбрикләйбез. Шулай, хөрмәтле дуслар, Байрас Азаматовка һорауларыгыз булмаһа, без һездә әлегә сәхнә артына да табып, рәхим итегез.
Ошо көндәрдә башкорт телен өйрәнергә теләүчеләр өчен башкорт телен һаклау һәм дә үстерү фондының яңа мобиль кушымтасы сыгырга тора. Башворд дип атала ул. Һәм менә ошо кушымта буенча телевизор караучыларыбызга шулай ук сираттагы һораудыла яңгыратабыз, игътибар белән тыңлайбыз. Башворд кушымтаһында икенче һүз нисек тәрҗемә ителә? Башворд кушымтаһында икенче һүз нисек тәрҗемә ителә? Шулай дип 2937 3077 177 WhatsApp каналга хәбәрдарыгызды языгыз, бүләк һездә көтә. Был кушымта өстендә зур команда эшләгән һәм улар арасында бүгенге кисәнең махсус кунагы мультиинструменталист Зайнетдин да бар. Хәзер инде кушымта менән тулырак танышыр өчен һүзде табышы танылган музыкантка бирәбез. Музыкантлар көчле итеп алкышлаганда ярата. Зайнетдин сәхнәлә. Салам Найлай. Хәйрлекис Захир, хәлдәр нисек? Һаумагыз хәйрлекис. Салам телевизор караучылар. Менә Захир әйткәндәй, Захирда без мультиинструменталист буларак, биюсе буларак, кумылтысы буларак, шулай ук шоумен, таударга үрмәләүче буларак та эшкуар буда эшләй, башкорт теленнән диктант яздыра, кәләш эзләй, бөтәһе Захирның иңенә төшә, шулай бит. Һәм шулай хин үзеңдең менә ошо башкорт телен үстерү, популярлаштыру буенча үз өлешеңне индергәнең, шунда ризалаштыңмы? Нимә өчен һин тап менә шу проектта? Сынапта теге Сакаргаз мен инде одан ойламай, миңа Гүлназ шылтыраттылар, шулай без шунда кушымта эшләйбез, шуңа күрә һинең ярдәмең кирәк. Мен нимә эшләйм? Әйтә килә һөйләшеп алайык. Мен үземнең тавышым белән һүзләр яздырдым. Теге навигаторда күк, әгәр дә һүзләргә бассагыз, минем тавышым белән һезгә һүзләрне тәрҗемә итәсәкмен башкорт телендә. Шулай дип алкышлап, һүз Зайнетдинга рәхим ит, Захир. Тагын бер һаумагыз хәйрлекис. Мен бүген Башворд дип аталган мобиль кушымта турында һөйләп китәм. Бу инде бик кызыклы мобиль кушымта. Хәзер башкорт телен һәр өйрәнергә теләгән кеше һәрбер урында ултырала, бер 10 минут вакытын бүлеп, көненә башкорт телен өйрәнә ала. Буның өчен ни бары Башворд дигән кушымтаны телефоныгызга куяһыгыз да, һәм инде башкорт телен кайда булһагыз да өйрәнә башлайсыз. Һәм кушымта 117 дәрестән, 39 бүлектән һәм дә 1000 һүздән тора. Шул 1000 һүзне мин инде көне буена яздырырга туры килде. Шулай итеп бу укырга ла була, анда мин дә һүзләремне дә укыйм һәм көндәлек тормышка бәйле тест сораулары телде өйрәнүне ябай һәм эффектив итә. Тест системаһы белем кимәлендәге җитешлекләрне күрһәтә һәм уларны бетерүгә булышлык итә. Кушымтаны һез инде Play Marketта һәм инде App Store'да үзегезгә куеп аласыз һәм инде кушымтаны кулланасыз. Кушымтаның истәлеген башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Газизова Фәнзилә Фәнил кызы эшләне. Кайда? Әле алкышлайык әле. Ул монда сыгыш яһагайны. Кушымтаның техник ягын Юрий Тарбеев эшләне. Юрий, аплодисмент. Һәм бүгенге көндә кушымтаның 5 бүлеген асырга була һәм инде тест сорауларын үтәргә була. Мөмкин булһа мин сезгә күрәтеп китернем. Экранга карайбыз һәм сезгә ошо Башворд асабыз, монда инде начать обучение һәм иң беренче бүлеккә инәбез. Һәм монда шундый һораулар язылган. Мальчик, аста кыз, малай, атай, әсәй. Әгәр дә һез инде һүзгә басасагыз, онда инде ул һүзне минең тавышым белән әйтәсәк, малай, кыз, атай, әсәй. Мәсәлән, малай һүзен һайлайбыз да, ошай дип куябыз һәм тикшерәбез. Ответ правильный. Ошолай итеп һез тесттар үтә барасагыз һәм үткән һайын һәрбер тест авырайганнан-авырая һәм инде катмарлырак була башлай. Шундайрак мобиль кушымта. Бұл мобиль кушымта бәлки башкорт телен яхшы белгәннәр өчен бәлки кирәкмәс тә дип әйтүчеләр булырдыр. Әмма мультиинструменталистның тавышын ишетерсең генә әле. Менә бұл кушымтаны үзегезгә алып куярга була. Зур рәхмәт, Захир. Рәхмәт. Үземә кызык булып китте бу. Әлбәттә. Көтәбез. Рита Ришат Хәдәмәтбаевадан һорау, рәхим итегез. Захир, бик матур нигә кушылган һәм моны йырсылар, иҗат кешеләре үзләренең телмәренә бик игътибар итмәйләр интервью биргән вакытта, шулай бит? Музыкаль һәттән. Менә һин ошо кушымтаны эшләгәс, үзеңнең телде белү кимәлең үстеме, ул һиңа ярдәм иттеме үзеңә мотлак?
Сыныпта кайбер һүзләрде мин кулланмай торгайным. Башкорт телен һәйбәт белһәм дә, бәлки теге башкорт телендә диалект һүзләр дә күп бит инде. Төрле якта төрлесе һөйләшәләр. Мин барыр мәсетләр районында үземсә һөйләшкәмдер инде. Кайбер һүзләрде аңламаенча икенчерәк итеп өйрәнергә туры килде һәм ошо 1200 һүз һәм һөйләмнәрне тултырганда мин үзем өстендә зур тәҗрибә алдым. Афарин, сираттагы һораудар бармы? Рәхим итегез. Заһирга һораудар бирүсләр бар. Мультиинструменталист көн һайын мындай мөмкинлеккә биреп тормай. Айдагыз. Мен ушулай һорау бар. Мәсәлән, яшәйти бер Илдус. Ул 1200 гына һүз белә ошо. Ул һин нисек уйлайсың, ул башкортча һөйләшә аламы? Был менән генә запас менән. Был кушымтаны рәхмәт һорау өчен. Был кушымтаны эшләгәндә, бында шундый һүзләр көндәлек кәрәк булган һүзләр без эшләнек. Бында инде теге ул тикем русча әйткәндә заумный һүзләр юк. Бында безне үзебезгә аралашыр өчен, һөйләшер өчен һүзләр бында язылган. Ашарга бир, камаса алама, кит менән дигән күбрәк һүзләрне белһәң, минең карамакка һөйләшергә була һәркем менән дә. Сираттагы һораудар Заһир Зайниддинга кемдән булыр? Рәхим итегез. Заһир планшетты тот әле. Мин хәзер инде телевизорга расларга күрһәт. Тот. Монда әле безгә бына һорау эшләргә карагайны. Башворд кушымтаһында икенче һүз нисегрәк тәрҗемә ителә дип, һәм дөрес җавап монда гаилә, башка кием, ашамлык нәмәләр күп килде. Менә кыз дигән вариант. Һәм менә ошо катын-кыз безнең 723 менән тамамлана телефон һандары. Без һездә ихлас күңелдән котлайбыз. ДНС компанияһынан махсус бүләк сертификат һездеке. Афарин. Һәм Заһирга сираттагы һорау. Заһир, бына һиңә ошондай һорау. Бында һүзләр генә тәрҗемә ителәме, әллә һөйләмдәр дә төзү буламы? Һүзләр генә. Аңлашылды. Юк, һүзләр генә түгел, бында һөйләмдәр дә була. Әгәр дә, мәсәлән, мин ятһам, Заһир атлы егет булам, әллә ырыуынан мин тиһәм, ул йырлап әйтәсәкме һинең тавышыңма, әллә ябай гына буласакмы, һөйләйме? Юк, был теге навигаторда ябай гына әйтеп әйтәсәкме? Ярар, концертка барбыз. Концертта килгәндә унда йырлармын. Үзегез беләгез, навигаторда тавыш ни тиклем ягымлырак, шул тиклем йөрүле күңеллерәк. Әгәр дә Заһирга гәрәп бала дип һөйләгән булһа, анда теге йөрүле уңайһызрак булыр иде. Сираттагы һораудар бармы? Әгәр дә һораудар юк икән, зур итеп рәхмәт, алкышлайбыз Заһир Зайниддинга. Шулай Заһир Зайниддин яңа кушымта турында һөйләне. Башкорт телен популярлаштыруга арналган проекттар турында һөйләшкәндә, белем бирү системаһы һич шикһез үзәк урыннарның берен алып тора. Шуңа хәзер һүзде Башкортстан Республикаһының Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Булат Илшат улы Зиннуровка тапшырабыз. Ул инде Башкортстан Республика башлыгы гранты ярдәмендә буйымга ашырылган интерактив башкорт теле проекты турында һөйләр. Рәхим итегез, алкышлап сәламләйбез. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бушы кызыклы проектта килгән кунактарыбыз. Ысынлап та башкорт телен өйрәнергә тудырылган бик күп кушымталар бар. Тик мәгариф системаһы был кушымталарда шулай катнашмаһа бик насар булыр иде. Шуның өчен дә бында без әлбиттә башкорт телен яңа форматка, ягъни интерактив форматка күчергән дигән үзебезгә максат куйдык. Ошо ниятта инде безнең интерактив башкорт теле дигән проект 2009 елда тормышка ашырылды. Күптән түгел генә яңа уку елы тамамланды. Ул дистанцион форматта узды. Бына безнең проектыбыз киләчәктә күргән һәм инде ошо интерактив форматта тормышка ашырылуы, ошо дистанцион форматтагы укуды еңелләштерде бернитеклем безнең башкорт теле һәм әдәбият укытучыларына. Нимәкә ул интерактив башкорт теле? Бу 34 дәрестән торган онлайн платформа һәм ошо онлайн платформала без башкорт телен гомумән өйрәнергә теләүчеләр, укучыларга түгел, ата-әсәйләр гомумән башкорт телен үзенең белемен камиллаштырырга теләгән бар кешеләр ошо проект аша катнашалар. Сак кына һеҙҙе таныштырып үтәйек ошо проект менән. Интерактив башкорт теле ысынлап та был проект бик кызыклы һәм ябайдарса эшләнгән. Катмарлы уның бер нитеклем бер нимәһе юк. Беренче безнең онлайн дәресләргә ингәндә 34 дәрестән торган онлайн дәресләр. Һәр бер дәрестең темаһы бар. Әгәр дә без мәсәлән асып карайбыз икән, онда шулай ук бернисә бүлектән тора ул. Видео дәрес, 5 минуттан торган видео дәрес. Был дәресләрдә безнең башкорт теле һәм әдәбият укытучылары төшергән. Шуның өчен дә улар
еңелсә генә ике телдә башкорт телен гомумән нисек был темага инеп китүен аңлатып бирәләр. Икенчесе безнең бүлектә һүзлек, ошо темага ярашлы һүзләр бирелгән. Ике телдә. Әгәр дә без һәр бер һүзгә батсак, уның яңгырашы аудирование дип әйтәбез инде русча әйткәндә, ишетеп беләбез дә һәм уның тәрҗемәһен күрә алабыз. Һәм әлбиттә күнегүләр. Чөнки гомумән был әгәр дә без мәктәптәрдә кулланабыз икән, бұл проект безнең 71 мәктәптә әлеге вакытта апробация үтеп йөри, онда 1300 укучы катнаша. Bundan тыш 1500 катнашучысы бар укучылардан тыш һәм киләчәктә инде яңа уку елында бұл проектты бөтә мәктәпләргә дә интергә уйлыйбыз. Чөнки бұл проект ысынлап та укытучыларның эшен бер нитеклем еңелләштерә. Чөнки әгәр дә без элекке елларда тик китап менән генә укый идек һәм әгәр дә укучы ул берәргә сыгып китә икән, уның китабын калдырып китә, ул мин дәресте эшләмәнем, өлгермәнем һәм башкалар. Бында кулыгызда әгәр дә планшет я смартфон гаджетыгыз бар икән, интернетка сыгу мөмкинлеге булса, һез ошо интерактив башкорт теле аша дәресегезне эшләй аласыз. Әгәр дә күнегүләргә килгәндә шулай ук уларның берничә төрдән торуын мөмкин күрәбез. Бында бирелгән һүзләргә мәсәлән тәрҗемә итәргә кирәк. Әгәр дә без дөрес җавап бирмәһәк, онда һезгә шунда ук дөрес җавап күрәсәкбез. Һәм әлбиттә үзебезнең ошо һәр бер этапта үткән сакта безнең һөземтәләр дигән раздел бар. Онда шулай ук безнең күпме процент эшләнгән һәм һез артабан дәресте үзләштергәнһегез дигән үзгә куяһыгыз да максат, икенче дәрескә күсә аласыз. Әлбиттә бында һүзлек шулай ук бирелгән. Һүзлектәрдә без шулай ук берничә бүлеккә бүлдек, чөнки ысынлап та төрле темага ярашлы безнең һүзләребез бар һәм уларны системага килтерер өчен без ул шулай ук разделдар белән бүлеп алдык. Һәм бик кызыклы гына проекттың бер үзенчәлеге ул визуаль һүзлек. Мәсәлән, без әгәр дә һәйкәлдәр темасын алсак, бында безнең күренекле билдәле безнең һәйкәлдәребез һәм уның исеме ике телдә, русча һәм башкортча бирелгән. Әлбиттә, бында һәр бер һәйкәлдә асып карап, һин уның русча исемендә, башкортча исемендә белә аласың. Һәм шулай ук грамматикага дигән бүлек, ул әлбиттә башкорт теленең фонетика һәм башка бүлекләренә ярашлы кагыйдәләр бүлеге. Әгәр дә һин үзеңнең белемеңне ничектер дә камиллаштырып, уны тикшерергә уйлыйсың икән, ошо грамматикага инеп, хатта башкорт телен белгәндәр дә кайсы сакта дөрес язылганын белер өчен ошо бүлеккә инә ала. Әлбиттә, бұл проекттың киләчәге бардыр дип уйлыйбыз, чөнки дистанцион форматта укыту, ягъни һәр бер кешенең үз алды ошо интерактив портал менән куллана алу бик күп уңайлы. Һәм әгәр дә һораулары булса, ул безнең укытучыларга ала сыгала. Был проектты тормышка ашырганда безнең Мәгариф үстерү институты белгечләре шулай ук ирекмәндәр ярдәмендә тормышка ашырылды. Чөнки бында әгәр дә без дәресләргә килгәндә, онда безнең речевые ситуации дигән раздел бар һәм һәр бер видеоязмала без онда кыска гына видеороликтар бирдек. Уның астында һәр бер ошо видеороликта булган диалогтың тәрҗемәһе бирелгән русча һәм башкортча. Тагы бер проект турында сак кына әйтеп үтәһе килә, ул безнең туган тел дөньяһы дигән проект. Яңа гына тормышка ашыра башланы һәм бында инде без үзебезнең башкорт теле белән бәйле уны популярлаштыру, ондагы проектларны тормышка ашыру буенча бер системага тупланган бер зур проект. Әгәр дә карасак, берничә төркемдән тора. Әлбиттә, без уны тулыландырабыз әлеге вакытта. Һәм әгәр дә һез башкорт теле белән бәйле берәй сараны күрергә һәм уның турында уйларга белергә уйлыйсыз икән, ошо порталдан һез мөмкин тиклем уны таба аласыз. Мәсәлән, бында без интерактив уеннарга, мобиль кушымталарга килгәндә лә безнең кушымталарда күрергә мөмкин һәм калган безнең электрон ресурсларыбызның шулай ук мөмкин булуны табырга мөмкин. Шуның өчен әлбиттә без мәгариф системасын замана белән бергә атлайбыз, урында тормайбыз, шулай ук интерактив форматка ала инергә тырышабыз. Әлбиттә, бында эш әле күп. Безнең проектларыбыз шулай ук киләчәктә тормышка ашыр дип уйлыйбыз. Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белән берлектә зур күп проектлар шулай ук тормышка ашырылып килә. Ябайдарса әйткәндә, традицион булган форматтагы без сараларны шулай ук әлеге вакытта онлайн форматка ала күчерәбез. Ябай гына игълан итеп кенә әйткәндә, мәсәлән, Урал Батыр эпосын яттан һөйләү безнең проекты быел онлайн форматта узасак, без оннан баш тартмайбыз. Киресенчә, без хәзер онлайн форматта узгарып, уның киңлектәрен тагыла арттырабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Зур итеп рәхмәт.
Булат Илшатуллина шулай әгәр һораудар булһа, рәхим итегез, хөрмәтле дуслар. Кем әле генә телевизорын кабыдган, хәтерегезгә төшереп үтәбез. Башкортстан Юлдаш телеканалында тура эфирда башкорт теле яңа караш исемле башкорт телендәге мобиль кушымталарның исем туен карайһыгыз һәм Булат Илшатуллина булган һорау, рәхим итегез. Күрүемсә, һеҙҙең проектығыҙ браузер аша ғына эшләй, ә һеҙҙең планда юҡмы был проект өсөн мобиль ҡушымта эшләргә? Безнең киләсәктә әлбиттә был беренсе шундый безнең емешебез дип әйтәйек инде, ул әлеге вакытта онлайн форматта сайт аша гына эшләнде, уның мобиль версияһы бар. Киләсәктә инде без уны ҡушымта форматында эшләргә уйлайбыз, тик бында ҡайһы бер техник һораудар бар, сөнки видео яҙмаларыбыҙ безнең бик күп. Уны офлайн форматҡа күсереү безнең ҡушымтаның күләмен арттыра тигән. Шуның өсөн был юҫлыҡта без шулай уҡ эшләйбеҙ. Киләсәктә инде Алла бирһә, шундай уҡ сарала беҙ үҙебеҙҙең ошо интерактив башҡорт теленең мобиль ҡушымтаһында презентация эшләрбеҙ дип уйлайбыҙ. Булат Илшатулла, әле бына егеттең күҙҙәре яна, әгәр ҙә шуның уҡ креатив, ниндәйҙер теге яңы технологиялар менән дуҫ булған кешеләр һеҙгә мөрәжәғәт итһә, үҙҙәренең ярҙамын тәҡдим итеп, мындай мөмкинлек бармы? Бар. Беҙ асыҡ беҙ. Беҙҙең ғөмүмән милли мәғариф идаралығы булдырылды 19-нчы йылда һәм бик күп проекттар әлеге ваҡытта тормошҡа ашырылып килә. Беҙ социаль селтәрҙә бар, безнең шәхси сәхифәләргә шулай яҙырға мөмкинлек бар. Әгәр ҙә ниндәйҙер ҡыҙыҡлы проекттарығыҙ бар икән, уны нисек тормошҡа ашырырға, нисек уны безнең мәғариф системаһына индереп китергә, уның турала беҙ әлбиттә бергә уйларға мөмкинлек бар. Сираттағы һорауҙарға яуап бирергә әҙербеҙ. Кемдәрҙә булһа һорауҙар, рәхим итегеҙ, хөрмәтле дуҫтар. Торатау конгресс холлында әле ҙур байрам, башҡорт теле байрамы тиһәк тә була. Башҡорт мобиль ҡушымталарының исем туйына килгән ҡунаҡтарҙан шулай һорауҙар алабыҙ. Телевизор ҡарауселарҙан булған, телевизор ҡарауселарға тәғәйенләнгән һорауҙарға беҙ яуаптарҙы биреп, бүләктәребеҙҙе таратып бөттөк дигәндәй. Әгәр ҙә һорауҙар булмаһа, беҙ дауам итергә әҙербеҙ. Булат Илшатулла, ҙур рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Уңышлы көн, алҡышлайбыҙ. Бүгінгі сарала қатнашусы қонақтардың көбеһен тамашасылар йөҙгә танып белә, әлбиттә, улар барыһы ла башҡорт теленең яҙмышына битараф булмаған, уның ҡулланыу даирәһен киңәйтеүгә күп көс һалған шәхестәр ултыралар. Шулай уҡ беҙҙең арала бик креатив йәштәр бар, төрлө ҡушымталар уйлап, үҙҙәренең исемдәрен әле үҙҙәренең булмышын беҙҙең йәмәғәтселеккә еткереп барыусылар, шулар менән ихлас күңелдән таныштырып үтергә теләйбеҙ. Бөтә булған телевизор ҡарауселарыбыҙҙы бына улар. Стикхана проектының авторҙашы, тәржемәсе, сит телдәр белгесе Зарина Султанова беҙҙә ҡунаҡта. Заринаға алҡышлайбыҙ. Шулай уҡ Стикхана проектының авторҙашы, рәссам, иллюстратор Камил Ғөбәйҙуллин. Мәҙәниәт интернет журналы авторы Гөлназ Дилмөхәмәтоваға һеҙҙең алҡыштар. Башҡортса комикстар авторы Юлия Юлдашбаева беҙҙә ҡунаҡта. Белеп ҡалығыҙ, йөҙҙәрен хәтерләп ҡалығыҙ, әгәр ҙә ниндәйҙер үҙегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ булһа, һорауҙарығыҙ булһа, уларҙы социаль селтәрҙә булһа ла табып, һорауҙарығыҙ еткерергә мөмкинлек бар. Инстаграм селтәрендәге башҡортса битлектәр авторы Хасбулат Абдуллин беҙҙә шулай ҡунаҡта. Хасбулат Абдуллинға алҡышлайбыҙ. Йәштәребеҙгә фаринтибеҙ, һеҙ телебеҙҙең цифрлы донъяла үҫешенә үҙ өлөшөгөҙҙө индерәһегеҙ. Артабанда алып барған эштәрегеҙҙә уңыштар юлдаш булһын. Рәхмәт. Ҡайһы берҙәр телде өйрәнеү өсөн мобиль ҡушымталарға түгел, видео дәрестәргә өҫтөнлөк бирә. Ысынлап та уларҙың һәр береһе билдәле бер темаға бағышланған. Кәрәкле һүҙҙәр һайлап бирелгән, ҡағиҙәләр, шулай сюжеттар менән уйнатылып, еренә еткереп тулыландырылған. Башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фондының өс шундай проекты бар. Беренсе проект ул Матур башҡорт теле телепроекты булһа, ҡалған икәүһе тураһында башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды белгесе Рита Тимерхан ҡыҙы Аҡбулатова һөйләргә әҙер, алҡышлап, сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Презентацияны башлар алдынан иң тәҙә видеоролик тәҡдим итәбеҙ, иғтибар экранға. Баш йортом Башҡортостан, баш йортта башҡорт телен ярата. Өйрән, үрлә, һаман, өйрән, үрлә, һаман, беҙҙә
яңы қараш бізде яңы қараш әйдәсі досым алға әйдә досым алға. Шулай итеп, БСТ телеканалында Башкорт теле яңа караш проектын караягыз һәм Рита Тимерхан Булатовага һүз алкышлап һезне сәламләйбез. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кунактар, хөрмәтле телевизор караусылар. Бүген без һезгә үзебезнең тагын да бер шундый алдынгы проектларыбызның бере видео дәресләрне тәкъдим итәбез. Ысынлап та телде өйрәнгәндә видео дәресләрне куллану ул эште тагын да ябайрак итер өчен, тагын да эффектлырак итер өчен, тагын да эффективрак итер өчен кулланыла. Без телде өйрәнгәндә тәүдә нимәгә игътибар итәбез? Әлбәттә, ул тәүдә ишетә белергә, ишеткәндә аңлай белергә һәм аңлаганса үзебез матур итеп һөйләшә белергә өйрәнергә тиешбез. Ысынлап та бындай видео дәресләрне эшләү өчен ниндидер тәҗрибәле кирәк һәм уларны үтә югары сифатлы итә белергә кирәк. Бер ниндәй яшерен батырыны юк, безнең фондыбызның видео дәресләре бөтә талаптарга ла җавап бирә дип әйтергә кирәк. Был проект безнең ике өлештән тора һәм беренче өлеше уның безнең бергә башкортча дип атала. Уның авторлары һәм башкаручылары безнең фонд хезмәткәрләре булһа, ул 10 видео дәрестән торган видео цикл дип әйтергә кирәк. Бында без бераз грамматика бирәбез, ниндидер лексик тема бирәбез һәр дәрестә һәм ошо лексик теманы асып бирердәй юморга корылган видео сюжеттар тәкъдим итәбез. Был видео сюжеттарны карагандан һоң улар бөтәһе субтитр менән киләләр. Телдә өйрәнүе ябай да, кызык та, өйрәнүчеләр бик йылы каршы алдылар буны. Проектыбызның икенче өлеше Башкорт теле яңы караш дип атала. Һәм мин ошо проектка тагында ныграк тукталып киткем килә, чөнки буның идеяһы безнеке булһа, уның авторы безнең билдәле прозаик, режиссер Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Башкортстан һәм Рәсәйнең кинематографистлар союзы агзаһы, язучылар союзы агзаһы, безнең билдәле режиссерыбыз Зөһрә Диккәт кызы Буракаева зинһар өчен алкышлап үтәйек. Уның менән эшләү шул тикерем рәхәт, ул менә бөтен иҗади үзенең куәһен инде фонтан һымак атып торган кеше, шуңа күрә безнең тагын да уртак проектларыбыз күп булыр дип ышанабыз Зөһрә Диккәт кызы һәм һезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм ошо проектка тагын да билдәле режиссер, тавыш һәм монтаж режиссеры, композитор, музыкант һәм тагын әллә күпме таланттар ияһе Роман Анатольевич Пожидаевтың да кушылуы безнең проектыбызга тагын да бер баскычка югарыга күтәрелергә шундый форсат бирде. Спасибо вам большое. Надеемся, что у нас совместных проектов еще будет очень много. Проектка килгәндә инде уны хәзер халык арасында хатта Азалия мажаралары дип тә йөртәләр икән, ишетеп калдык. Бында Өфелә яшәүче яшь үсмерләр Азалия, Айсулпан, Юрматы, Алмаз үзләре төрле музейларга барып, рәсәм остаханаһына барып, театрларга барып, шул ук вакытта телде лә өйрәнәләр, мәдәниятте лә өйрәнәләр һәм тарихты ла өйрәнәләр. Һәм шунда безнең Зөһрә Диккәт кызының бик яхшы алымы, мин отышлы алым дип уйлайм аны, ул ассоциатив ниндидер бына күз аллау аша телгә өйрәтү. Кеше үзе лә һизмәй, ул шул һүзләрне өйрәнгән һүзләрен үзеннән үзе отып ала ла хәтеренә һалып куя. Был әлбәттә алдынгы алым шулай ук дип әйтергә кирәк. Был проект аша телде өйрәнгәндә без мәдәниятте лә, тарихты ла һәм шулай ук үзебезнең билдәле шәхесләребезне лә беләбез, өйрәнәбез. Ысынлап та бүген проекттар турында күп һөйләнде, башкорт теле проекттары күп, улар турында тагын артабан безнең сыгыш яһаучыларыбыз да әйтер. Мөмкинчелекләребез бар. Телде өйрәнер өчен барыбер иң алда теләк кирәк. Теләк кирәк һәм бер тырышлык кирәк. Әгәр дә безнең теләгебез, тырышлыгыбыз булһа, бердәм булһак, телебез югалмас, телебезне өйрәнәйек, уның киләсәге зур булырга тиеш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Зур рәхмәт. Рита Тимерханга китмәйрәк торыгыз, әйдәгез яныма. Рита Тимерханга Булатовага һораударыгыз булһа, әйдәк без уларны ихлас күңелдән яңгыратырга әзер, без кулыгызны күтәрегез һәм
бындай һорауды бирү мөмкинлеге бар. Шулай ук без тура эфирдә эшләгәс БСТ телеканалында безнең WhatsApp каналга бик күп кенә хәбәрдар һораулар киләләр. Шул һораулардан кайһы бирләрен улайһа укып ишеттерәйек. Бұл әлләсе проекты менән бәйле, Байрас әле бында шикелле ноутбукта бұл кушымта буламы? Ноутбукта урындан гына җавап бирергә мөмкин? Әйе. Байраска бирһәгез микрофонды. Ысына әйткәндә, буны ноутбукка әле уйламанык, әмма һәрбер кеше ноутбукка махсус программа куеп, уны шулай ук уйнай ала. Буның өчен хәтерләмәйм, әмма уны һәрбер кеше шулай ук таба алу мөмкинлеге бар куеп эшләргә. Аны аңлашылды. Зур рәхмәт. Башкорт әкиятләре касан сыга дигән һораудар бар. Гөлназ Равил кызы, кемгә бирәбез бу һорауды? Башкорт әкиятләре касан сыга? Мындай уйдар, идеялар бармы? Безнең башкорт әкиятләренә килгәндә, мәсәлән, шул Айнур Хайбуллин безнең Хитрый Лиса дигән мобиль кушымта бар. Шундай мобиль кушымталар формаһында башкорт әкиятләрендә укып булыр дип уйлыйм инде, эшләп булыр дип. Яңлышмаһам, Фатима Ямбаевалар эшләй шикелле, тәрҗемә итеп, Рузилә Ямиловалар, шулай уларда ошо җәһәттән нимәләр эшләйдер шикелле. Без улар менән бәйләнешкә сыгып белербез. Ярый, зур рәхмәт. Сираттагы безнең кунагыбызга Рита Тимерхан кызына әгәр дә һораулар булмаһа, без һеҙҙе сәхнә артына озата урынығыҙ алырға рәхим итегеҙ, алҡышлайбыҙ. Шулай ук безнең тамашасыларыбыҙҙың сираттагы һорауда бында теләктәр бик күп кенә еткерәләр, тапшырыу бик оҡшай. Афарин, тура эфирҙа эшләргә баҙнат иткәнһегеҙ дигәндәр, зур рәхмәт. Афарин, егеттәр, ҡыҙҙар, һеҙҙең менән ғорурланып, ҡыуанып ултырабыҙ, уңыштар гына юлдаш булһын, эҙләгән таба. Был безнең башҡорт йәштәренә ҡағыла. Интерактив башҡорт теле платформаһын булдырыусыларға зур рәхмәт. Күпме ваҡытығыҙҙы сарыф иттегеҙ дигәндәр. Интерактив башҡорт теле проекты буйынса күпме ваҡыт китте һеҙҙең? Уҡытыусылар менән берлектә эшләнде был проект. 4 ай, 5 ай тирәһе ваҡыт китте. Шулай, хөрмәт дуҫтар, әгәр дә һорауҙар булһа, тағы WhatsApp каналға яҙып ебәрергә мөмкин. Мин инде сираттағы үҙебеҙҙең белгес менән таныштырырға шығам. Башҡорт теленең цифрлы форматта үтеше интернет селтәрендәге башҡортса контент менән дә туранан-тура бәйле. Аудитория тарафынан йылы ҡараш алынып, бик күп ыңғай баһа йыйған проекттарҙың береһе ул да булһа Аҫылташ интернет марафоны. Хәҙер сәхнәгә проекттың авторы, башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды белгесе Наҙгөл Ғәлиеваны һеҙҙең алҡыштар менән саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле дуҫтар, хәйерле кис, телевизор ҡараусылар. Аҫылташ интернет марафоны түәл 1 йыл элек Ҡырымда, Таврида форумында бер төн эсендә беҙҙең башҡа килеп еңеү яуланы. Һәм проект социаль селтәрҙәрҙә шиғриәткә һөйөү ятыу һәм интернет киңлеген башҡортса контент менән байытыуға йүнәлтелгән. Быға тиклем интернет киңлеге башҡортса контентҡа нисектер һай булды тип әйтә алмайым, ләкин беҙ уның тап сифатын күтәреү яғына баҫым яһаныҡ. Шуға күрә яҡшы камера менән, тауышты профессионал кешеләр менән яҙҙырыуға үҙебеҙҙең иғтибарыбыҙҙы йүнәлттек. Әлеге ваҡытта интернет селтәрендә беҙҙең 20 шиғри клиптар сығарылған. Һандарға килгәндә барлығы 165,805 ҡарау. Әлеге ваҡытта был һандарҙы бары тик бер төркөмдән генә алабыҙ. Ул башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фондының төркөмөнән һәм YouTube каналдан. Иң популяр клип 71,900 ҡарау йыйҙы. 20 клип араһынан 7-үһе авторҙар, йәш шағирҙар, ә ҡалғандары беҙҙең төрлө билдәле башҡорт шағирҙарының, шулай уҡ йәш шағирҙарҙың шиғырҙарын башҡа лидерҙар уҡыйҙар. Был проект Росмолодежь грантына тормошҡа ашырыла һәм хәҙер һеҙгә иң күп ҡарауҙар йыйған клипты Айгөл Йәмилеваның, Ғәбитованың Атайһыҙҙар клибын ҡарап үтергә тәҡдим итәм. Уларҙың бит донъялары түгел, ҡараштары ғәмһеҙ, ҡайғыһыҙҙар. Беҙҙең күҙҙәр моңһоу, беҙ баҫалҡы. Яҙмыш беҙҙе ҡаҡҡан, атайһыҙҙар.
Уларҙы бит майҙа йөҙҙөрәләр. Күңелдәре көр, кисермәгән дауыл, ел, ямғырҙар. Беҙҙең йөрәк мең туҡтап кире типкән. Әсе һағышлыбыҙ, атайһыҙҙар. Йылдар үтә, әрнеү генә тере. Уны күрәм көндә әсәй күҙендә. Әсе шауҡымына түҙә алмай һығылып төшәм ҡайсаҡ үҙемдә. Атайыңды күмгәс, баҡсабыҙҙа эй һайраны өҙөлөп һандуғас. Тине күҙ йәштәре аша әсәй. Вафатына 16 йыл уҙғас. Әллә үҙеме, әруахымы тыйып, йыуандым да ҡыйын ине бит шундай түҙгеһеҙ. Өндәшмәнем, башым баҫтым, йәшем йоттом. Ҡалдым әрнеү менән күҙгә күҙ. Был бит үтмәҫ яман шеш, ауырыу төҫлө. Йылдар ағыр, ауыл мәңге һыҙлар. Беҙ үҙ йәшебеҙҙән күпкә оло, күпкә көслө. Яҙмыш баҫҡан мөһөр, күпкә көслө. Атайһыҙҙар. Яҙмыш баҫҡан мөһөр, атайһыҙҙар. Был шиғырҙың авторы, ошо клипта төшкән ҡыҙ Айгөл Йәмилова әле беҙҙә. Әйҙәгеҙ уға ҡул сабып үтәйек. Һәм шулай уҡ был проектта ҡатнашҡан тағын бер нисә беҙҙең ҡатнашыусы беҙҙең залда Ғәзиз Әбделмәнов, Нәркәс Юлдашева. Уларҙың да видеоклиптарын беҙҙең интернетта, сәхифәләрҙә ҡарай алаһығыҙ. Һәм был шулай уҡ минең айырым рәхмәтемде Ҡурай ТВ телеканалы етәксеһе Рита Ришат ҡыҙына әйтеп үткем килә, сөнки был һәр бер клип Ҡурай ТВ каналында көндә күрһәтелеп тора. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Мына мен һеҙгә рәхмәт әйтергә тейешмен. Беҙҙең ошо һеҙҙең эшләгән эшегеҙ контент Ҡурай каналына килгәс, бик күп интерактив тамашасыларҙың бик күп яҡшы ниҙәре булды. Әйтәйек, шиғырҙы мына видеоклип итеп эшләп биреүегеҙ. Шундай контент өсөн һеҙгә йәштәргә ҙур рәхмәт. Һеҙ беренсенән башҡорт шиғриәтендәге яңы тауыштарҙы ишеттерҙегеҙ, яңы һулышты еткерҙегеҙ халыҡҡа һәм үҙегеҙҙең шундай мөнәсәбәтегеҙ ул социаль өлкәлә, йәмғиәттәге шундай кешенең күңел хистәрен тирбәтә торған матур темаларға мөрәжәғәт итеүегеҙ өсөн Ҡурай каналы аша мына һеҙгә ҙур рәхмәт еткерәһем килә. Рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Беҙҙең артабанда әле грант буйынса 10 видео таҫма ҡаралған. Улар ошо йәй эсендә барыһы ла сығып етер тигән ышаныстабыҙ. Беҙҙең интернет селтәрендә, социаль селтәрҙәрҙә, сәхифәләрҙә ҡарап барығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Наҙгөл Ғәлиеваға ҙур рәхмәт. Алғараҡ сығып торайыҡ. Һәм әле бында беҙҙең WhatsApp каналына яҙып ебәрҙеләр. Аҫылташ интернет марафонына нисегерәк эләгергә. Сөнки беҙ әлеге мәлдә бында шундай мөмкинлек бар. Бөтә республика халҡының, шулай Башҡортостан сит төбәктәрендә йәшәгән милләттәштәребеҙ ҙә Силәбе, Ырымбур, Һамар һәм башҡа төбәктәрҙән ҡарап ултыралар, ҡыҙыҡһыныуҙары барҙыр. Һеҙгә ҡушыла алалармы? Әлбиттә ҡушыла алалар, әгәр дә уларға 35 йәштән күберәк булмаһа. Һәм икенсе шарт, ул һин йә автор булырға тейешһең, йә үҙеңдең йәштәштәрең араһында йәмәғәт эштәре алдынғыһы булырға тейешһең. Мына ошондай шарттар аша беҙ ҡатнашыусыларҙы һайлап алабыҙ проектҡа. Бөтә генә булған өмөттәрем селпәрәмә килде ошо минуттарҙа. Зөһрә, диҡҡәт ҡыҙыма, икебеҙ ныҡ үпкәләнек. Сөнки 35-тән йәштәрҙе генә алаһығыҙ. Бына ошондай әле Аҫылташ интернет марафоны шулай башҡа төрлө саралар, йыйылыуҙар, осрашыуҙар ойоштора килдегеҙ бит инде. Әле планда көҙгөлөккә ниҙәр саралар ойоштороу теләге бармы? Әлбиттә, бөтә 30 клипты ла төшөрөп бөткәннән һуң бар ҡатнашыусыларҙы йыйып, матур итеп кисә үткәрергә беҙҙең маҡсат ҡуйылған. Әлегә ошо 50 генә кеше түгел, ә унан күберәк кеше йыйылған саҡты көтөргә генә ҡала. Тағы ла һорауҙар бармы Наҙгөл Ғәлиеваға? Булмаһа, алҡышлап беҙгә ҙур рәхмәттәребеҙ еткерәбеҙ. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. 2020 йылда Аҫылташ медиадағы Юлдаш плюс радио менән берлектә уртаҡ проект тәҡдим итте. Ул да булһа башҡорт телендәге беренсе подкасттар. Подкаст ул аудио форматта яҙҙырылған мәғлүмәт. Рәсәйҙә билдәле подкасттарҙы уртаса 2000 кеше тыңлай. Бөгөн был проекттың авторы Аҫылташ медиа үҙәге етәксе Илүзә Мөхәммәтйәнова беҙҙә ҡунаҡта. Ихлас күңелдән Илүзә сәләмләйбеҙ. Көслөрәк алҡышлайыҡ әле.
Хәерле кис, Атылташ медиадагы гомумән ул яшьләргә кызыклы контент булдыра социаль селтәрләрдә һәм гомумән интернетта. Һәм безнең өчен яңа караш ул киләсәктә билдәлелек яулаясак проекттар. Шуның өстендә без подкасттар яздыра башланык. Уның айырмаһы радиолардан нимәлә? Уларны теләгән ердә, теләгән вакытта, теләгән темага тыңлай аласыз һәм буның менән дә улар уңайлы. Ни өсөн подкасттар? Бүген безнең иң билдәле интернет платформа YouTube. Минем уйлавымча, сезнең һәрберегез YouTube нимә икәнен белә. Һәм әгәр дә без YouTube-ка инеп карасак, безнең башкорт телендә контент бик әз эшләнә һәм эшләнгән хәлдә лә безнең, мәсәлән, видеоблогтар ниндәйдер, улар даими рәвештә сыгарылып бармай. Нимәгә? Чөнки 5 ел элек башкорт контентын берәү дә эшләмәгән һәм бездә бундай тренд вообще гомумән барлыкка килмәгән. Тимәк, без подкасттар менән шөгыльләнә башласак, безнең кусты һеңлеләребезнең киләсәктә альтернативаһы буласак, русча тыңларгамы, башкортча тыңларгамы. Һәм бына нимәгә? Әгәр без статистиканы карасак, Америка Кушма Штаттарында халкының яртыһы подкасттарда тыңлай. Һәм был ел, һәм был хан елдан-ел арта бара. Россиягә килгәндә, әлбиттә, бындай зур статистика эшләнмәгән, әмма без уны хәбәрдар күләме менән тикшерә алабыз. Безнең дә Россиядә подкасттар ниндәйдер тренд булдыра башланы. Тимәк, был тренд тиҙән безгә лә килеп җитәсәк, һәм мин ышанам, 3-4 елдан һәрберегез үзегез ниндәйдер подкасттар тыңлай башлаясак. Басылмай. Әлеге Асылташ медиадагының подкасттарында безнең ниндәйдер төп тема юк. Без һәр вакытта подкасттарда сезон эшләргә булдык һәм һәр сезонда үзенең темаһын яктырырга булдык. Россиядә подкасттарда күбрәк яшьләр тыңлай һәм ошо майдансыктарда. Бұл майдансыктарга килгәндә, дөресен әйткәндә, без ошындагы YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, бәйләнеш тәсәлтәрендәге подкасттар һәм Яндекс Музыкала барбыз. Безне эзләп табып тыңлагыз килһә, Асылташ, ягъни Асылташ, яисә инглиз телендә Асылташ дип язсагыз, безне табырга мөмкин. Безнең әлеге вакытта үз сыгарылыш шунда йөкләнде һәм безнең беренче сезондың темаһы ул яшьләр өчен булдырылган сит илдәрдәге мөмкинлекләр, яисә без сит илдәрдә уку, сит илдәрдә ниндидер проектларда катнашулар турында һөйләйбез. Шул сит илдәрдә укып, катнашып йөргән кешеләр белән бәләкәй интервью корабыз һәм сезгә хәзер бәләкәй генә безнең YouTube-та сыккан һуңгы сыгарылыштың бәләкәй генә тизерен күрһәтеп үткәбез килә. Аэропортта яттылар инде. Ул вакытта эскалатор эшләмәде. Такси хакы бер 3 тора инде. Эмоция, танышау, үсеш. Искәндәр, рәхмәт дип әйтергә. Асылташ подкасттарын алдан әйтебез, без Юлдаш плюс команда белән бергә эшләйбез. Шуңа мин уларга ысынлап та нык рәхмәтлемен. Подкасттар тыңлагыз һәм үзегезгә яңа мәгълүмат табыгыз. Рәхмәт. Зор итеп рәхмәт. Илүзә Мөхәммәтьянова алгарак сыгайык. Илүзәгә һорауларыгызды әзерләй торыгыз, кулдарыгызны күтәрәбез хәзер. Бинде WhatsApp каналга шулай телевизор караучыларыбыздан килгән һорауларны укып теләктәрне ишеттерим килә. Хәерле кис. Рәхмәт башкорт телен тергедәүгә, үстерүгә искиткеч зур адым яһаган яшьләребез, халкыбыз горурланырда яшьләр булуы зур кинәне сыйныр. Хәтта минем күңелем тулып китте. Яш булмаһам да күңел тулалы. Тамашачылардан һорауларын тыңлайбыз. Рәхмәт егет. Илүзә, подкасттар менән һез генә шөгыльләнәһезме, әллә тагын берәй шундай яшьләр бармы? Яшьләр арасында юк, башкортча подкасттар бар. Мәсәлән, мин белән Мәҗит Гафури драма театрының подкасттары бар. Шуннан соң Юлдаш радио үзләренең эфирдан тыш дигән подкасттарын сыгара башладылар, әмма яшьләр арасында әлегә без генә шөгыльләнәбез. Һәм әлбиттә мин үзем генә түгел, минем командам бар, без бергә шул видеоларда бергә эшләйбез, видеолар менән гомумән мин шөгыльләнмәйм. Мына Илдус ултыра ул шөгыльләнә видеолар менән. Әйдә Илдуска алкышлайык әле. Югыйһә баяннан бери барыбызны видеога төшереп йөри, ә ул бына нинди кеше икән ул. Шулай ук бик зур өлеш индерә. Сираттагы һорау. Подкасттарда Инстаграмда яки бәйләнеш тәсәлтәрләрендә тыңларга буламы ул? Инстаграмда гомумән мин подкасттарда һалгандарын күргәнем юк. Әлбиттә, бәлки IGTV-га һалып карарга мөмкин булыр. Бәйләнештә без барбыз, әйе, безнең бәйләнештә һәм һезгә уңайлырак булсын Телеграмда ла без барбыз. Асылташтың төркеменә инек, гомумән Асылташ брендының шунда сайтта подкасттар дигән бүлек бар, шунда тыңлай аласыз. Рәхмәт. Безнең коллега Газиз Әлмөхәммәтовтан, Абделмановтан. Әйе, бөек композитор исеме менән мине атауыгызга рәхмәт. Әйдәгез. Тегесәүдән береһе. Гомумән колагыма аю баскан, әмма Газиз Әлмөхәммәтов дип әйткән һайын горурланам. Рәхмәт сезгә, Наил.
Подкастығыды еніп текшеріп қаранам, өтінсәлеклі формат хайлаганһығыд, әмма исеме юк бит һуң. Асылташ? Юк, берәй истә кала торган исеме, анда хатта видеоның исемендә лә караганда подкаст дип кенә язылган. Теге исәү подкасты бәлки. Бәлки, без каршы түгелбез. Безнең франшизага кушылыгыз. Google экосистемаһын алһак, уларның һәрбер приложениялары һәрбер түгел инде күптәре Google дип атала. Бездә бренд ул безнең ниндәйдер экосистема һәм бездә бренд астында күп нәмәне Асылташ исеме астында үткәрәбез әлбиттә. Уңышлар теләйм. Иң мөһиме бирешмәскә. Рәхмәт. Сиратта һораудар бармы? Рәхим итәбез, кулды күтәрәбез. Һәм мөмкинлек булганда автордан һорап калабыз. Илүзә Мөхәммәтьянова булды. Зур рәхмәт, алкышлайбыз һеҙгә. Хөрмәтле дуслар, БСТ телеканалында тура эфирда Башҡорт теле яңы ҡараш исемле башҡорт телендәге мобиль ҡушымталарҙың исем туйы презентацияһын ҡарайһығыҙ. Байрам артабанда дауам итә. Бына шундай һәм башҡа бик күп проекттар телде өйрәнеү, өйрәтеү, һаҡлау өсөн эшләнелә беҙҙең йәштәребеҙ тарафынан. Шулай WhatsApp каналға әле бик күп кенә теләктәр, тәҡдимдәр яҙҙылар беҙҙең йәштәребеҙгә. Беҙ уны мотлаҡ рәүештә Башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фондына тапшырырбыҙ ошо һорауҙарҙы. Һеҙ йәштәр менән бергә ултырып анализ эшләрһегеҙ һәм яҡшы йүнәлештә тағлауны ҡулланырһығыҙ. Шулай дуҫтар, байрам артабан дауам итә. Байрам булғас, байрам булһын. Бөгөнгә беҙҙең проектыбыҙҙың махсус ҡунаҡтарына һүҙҙе ихлас күңелдән тапшырырға ваҡыт килеп етте. Танылған музыканттар Зәйнетдин проекты, шулай Зәйнетдин һәм Рахимов проекттары. Һеҙҙең алҡыштар, бөтә алған тамашасы, бөтә республика алҡышлай. Рәхим итегеҙ! Ты говоришь «у», я говорю «ы». Ты говоришь «о», я говорю «э». Ты говоришь «а», я говорю «э». А почему я так говорю? Потому что башкирская. Алиф-бе. Башкирская. Алиф-бе. Ты говоришь «з», я говорю «д». Ты говоришь «с», я говорю «с». Ты говоришь «на», я говорю «ма». А почему я так говорю? Потому что башкирская. Алиф-бе. Башқұрт тілі яңы қараш исемле башқұрт тіліндегі мобиль ҡушымталарҙың презентация хөрмәтле дуҫтар аҙағына яҡынлашты. Шулай итеп Рахимов һәм Зәйнетдин һәм уларҙың командаһын алҡышлайбыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды ойошторған ошо матур сарала беҙҙең менән был кисте бергә үткәргәнегеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Башҡорт йәштәренә артабанда уңыштар теләйбеҙ. Ҡушымталар булһындар, яңы проекттар булһындар. Йәшәһен башҡорт теле, йәшәһен, үҫешен башҡорт йәштәре. Ура! Мен Наил Юнусов хушлашам һеҙҙең менән. Һау сәләмәт булығыҙ.